Kedamtang Thangthang niphai 14 arni Diphu Taralangso Karbi People's Hall Sengmirjeng achatai along Karbi akhei angbong pen kechengsi riso akai pu pop band Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Language Development Board Chairman Longsing Teron arideng pen kangpupon. Karbi akhei angbong setame penang an thekser thekser lunsepi lapen lunsepo do-olo. Laso angbong pen Karbi akhei along pen setame ansose akangtui angdeng mate adet kaprek along an setame kapachethangdunji aphan pu mangponsi Karbi Anglong along nongnam kachethang klong alunsepo Harmony Bey, Rustom Lekthe, Bismu Hanse, Bamon Kiri Tisso, Previn Ingti labangpho atum chelangsi Karbi angbong pen kechengsi Karbi pop band riso akai pu ingpuponlo. Bangso along jirthom akimi Karbi pop alunjir setame ingpuponlo. Ne Somindar, Ne Mangmun, Chinilonang pu alunjir ingpuponlo. Bangso amei along aluhi aman pen nongnam kachethang klong lunsepo Longpi Ringti Kathar mate Phuningding, lunsepo Daniel Ingti, DPCKA kongchunbang Danielson Bey, DYA ameiphu Jirjar Hanse, Karbi Anglong Today Chief Editor Longbir Terang lapen manpeng kedo atum chetongdun. Bangso audio album jasemet Karbi akhei atum tame music ahin anat kengkam kapaphrangdun angthek cheklangsi Karbi alunjir pirthe adang along kapachethang klukji aphan mangponsi bangpho riso atum chelang pen audio album bondaponlo. Lapen labangso alun ase kapangsit lake Hembiri Studio along. Lapen manager Ran Rongpi, Monison Ronghang lapen producer Binar Singh Tisso atum ahin pensi chepatirpipon pusi Harmony Bey pen ningjepon. Band, riso akai band pulo pop band mate la boy band pusi pule he. Lasi nelitum ta lapuson lo kechengsi abang ke nelitum ta lun kelun anuttin ta singer side lo. Lapu ta Bismu Hanse ta alang ta chethang klong lunsepo. Lasonsi kadokave ta chethang klong lunsepo lo. Amat matha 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 damlo Karbi Anglong tame lason boy band mate la pop band jen avela. Amatsi Karbi Anglong tame lapuson paman ponte itum ta mesenji mate ansi itum angsong ta itum palidunji phai itum lason tame klem ponte mesenji pu amatsi nelitum la jirpo do-an he, jirpo mesen mesen la singer atum chingrumsi pini abang ke lapuson pop band mate la boy band abang paman ponlo. Lasi lapuson boy band abang ke ahokpet abang ke nelitum det le akemang lapu kali. Ahokpet abang ke nelitum manager do, lahenlo manager abang ke. Aphrang alanglitum hedi isi a-band do. Halaso band abang alanglitum abang success un-edetlo. Amatsi non abang ke alang a-dream abang ke lason lo, lason boy band dovek nangji pu. Laso a-dream kemang ma nelitum aphan nangpangrum pen pini ke alang a-dream abang ke successful lo, langlo. Ahokpet abang ke manager abang ke Ran Rongpi. Lasi lapen te labangso alun abang ke nanglitum la Riso Akai Band YouTube channel, lapen te Facebook page, lapen te kadokave la Instagram along hai la media along ante me la Riso Akai pute lo, search ote kelonglo. Lasi lun ta pinong ve pen ma arjulong phitpo. Pinong ve nelitum la Somindar pu album abang ke jirthom nelitum la ke-release pon. Kechengsi abang title song Somindar, lapen te Ne Mangmun pu pamu tame rotlo, lapen te Chinine. Karbi atum band si dak nangchetongdun along abang ning arong ulo. Atheke isi ove kimi atum aphan isi mesen kenelo, lake isi music ahin si kachingthur mesen atovar nat kedamlo. News report, Karbi Anglong Live.